Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא קוף צדיק ט' סעיף ה', אונן בחול, מען רעדט דא, איין ערשט טאקע וויל איך זאגן איין זאך פון נעכטן, כ'וועל צוריק קומען צו די ביאור הלכה, די ביאור הלכה זאגט דא אזוי, אונז האבן נעכטן גערעדט פון א רשע, א רשע וואס איז א מחלל שבת, איז אויב מ'האט אים געלייגט, ס'קומט אויס אזוי, ס'גייט זיין א סעיף גייט זיין אז מ'לייגט איינעם אין א נידוי, א נידוי איז אפילו אויף איין מצ אויף איין עבירה וואס ער האט געטון, ס'איז מ'לייגט אים חרם, right? מ'לייגט אים חרם, לייגסט איינעם חרם אויף עפעס וואס ער האט געטון, אויב בית דין whatever ווער ס'קען אים לייגן, איז אפילו מ'לייגט אים פאר א גזירה קען קען מען אים נישט מצרף זיין, און אבער ס'דא זאכן וואס. לויט זיך חכמים האבן געמאכט א גזירה א גדר אויף עפעס און he didn't listen וועגן דעם they wanted to make it זייער שטארק האט מען געלייגט די חרם איז אפילו אזא זאך גייט מען זיין זעהן אין סעיף י י א י י א אז מען לייגט אים חרם העלפט עס איז אפילו אויף א קליינע זאך די שאלה איז דא וואס רעדט מען דא ווען מען גערעדט פריער נעכטן ווען מען לייגט איינעם ווען איינער טוט א עם הארץ גמור ער טוט עבירות האט מען געהאט געזאגט איז אויף היינטיגע צייטן קען מען אויך נישט מצרף זיין איז געבליבן אז איינער טוט א סאך עבירות, אזוי האלט די פרי מגדים, אדער משנה ברורה האלט אויב איינער טוט א עבירה וואס איז בפירוש'דיגע זאך אז יעדער איינער אז מען קען עס נישט טון, עס איז א נארמאלע זאך אז א נארמאלע איד שומר תורה ומצוות טוט עס יא, קען מען נישט מצרף זיין. די נעקסטע משנה ברורה זאגט ער אזוי, ער זאגט אז מען האט געזאגט מען קען אים נישט מצרף זיין, יא אבער וואס אויב מען האט דריי ערליכע אידן, עס קומט א רשע, קומט א רשע וואס מען טאר נישט אפיציעל מצרף זיין, ער איז not part of די זימון, אבער ער וויל אויך ענטפערן, ער וויל זיין, ער וויל קענען ענטפערן, right? זאגט ער נישט נאר ער קען ענטפערן, נאר ער זאל ענטפערן, יא, ברענגט ער, זאגט ער, דמי שאכל שום וריחו נודף וכו', איז יחזור ויאכל שום, ער איז א רשע, ער איז א רשע, שוין געטון אסאך עבירות, ממילא זאל ער נישט ענטפערן אויף דאס אויך נישט, איך קען אים נישט מצרף זיין ווייל איך וויל נישט ווערן close צו א רשע, אבער ענטפערן דארף ער ענטפערן, יא? און נאכדעם ברענגט ער. Right, but then I have to know. יא, דאס איז אויב איך ווייס ער האט תשובה געטון, מ'דארף וויסן ער האט תשובה געטון. יא. יא, אזוי האט געפסקנט אז ס'איז אז ס'איז א קידושין. אבער דארט האט ער געזאגט ער איז א צדיק, דאס איז פשטות די, מען זעט אסאך מאל מען דארף זען מען דארף זען ער האט תשובה געטון, right, ער האט געזאגט אבער איך בין א צדיק, אמנה איך מקודש ווייל איך בין א צדיק, right, right. עד כדי כך זייער שטרענג, ס'זייער, מ'זעט עס אזוי שטארק, דעם איז א געפאסט שולחן ערוך אזוי, דעם איז אויב איינער איז מקדש די פרוי אדער וואוינט מיט אזא פרוי הייסט ער געוואוינט מיט אשת איש, די אלע זאכן, מיאוס'ע, מ'רעדט דא פון די ערגסטע זאכן, פשוט ווייל ער האט געזאגט אריין אז מ'איז צדיק, ס'איז very strong, נישט קיין. יא. אבער פשוט אויב מ'ווייסט נישט, און ער וויל, ער זאגט, און ער זאגט אליין לעצט איך בין א רשע, למשל די מעשה דא, קוק וואס שטייט דא, דא שטייט די מעשה, ער ברענגט נאכדעם פון א רמב ם, די ביאור הלכה דא אין די top, ער ברענגט, די רמב ם זאגט אין תשובה, אז אפילו איינער איז אזוי ווי ירבעם בן נבט, בלאו הכי עבד עבודה זרה, אפילו אזוי וועט ער ווערן וועט ער ווערן געשטראפט אויף קליינע פיצי זאכן אויך, אזוי ווי עירוב תבשילין וכדומה. די, ס'איז דא א ספר וואס הייסט קדוש השם, דארט ברענגט ער מעשה אזוי פון די גרא, די גרא איז געווען אמאל אין עפעס א גאסט הויז, און דער האט געגעבן צו טרינקען פאר מענטשן. ס'איז געווען דער מענטש וואס האט געוואלט געבן צו עסן פאר איינעם, האט דער גרא געזאגט, ער איז א מומר, ער איז א שייגעץ, געב אים נישט צו עסן ביז ער זאגט דיך צו ער גייט זאגן מאכן א ברכה. ער מאכט, זאל מאכן א ברכה, נאכדעם וועסטו אים געבן. האט יענער געלאכט, הע הע, איך בין א רשע, וואס געב, דאס איז דיין פראבלעם, די ברכה איז דיין פראבלעם, ווייסט ווי א רשע איך בין? האט ער אים געזאגט, ניין, אז זאלסטו וויסן, דער האט אים געברענגט דעם רמב ם, האט אים געזאגט דער רמב ם וואס שטייט דא, אז נישט קיין חילוק וואס פאר עבירות אזוי רוב מיינע ווארט מען וועט דיך באשטראפן אויף יעדע פיצי זאך, און דאס און עס וועט ווערן באשטראפט פאר דאס אויך. און דאס שטייט שפעטער, איך האב נאך נאכגעקוקט דא שטייט אז ער האט תשובה געטון, פון פשוט ער האט געהערט די ווערטער פון די גרא ס'האט אים געכאפט, ער האט תשובה געטון, ער האט יא אנגעהויבן צו מאכן ברכות, דיס ברענג ער זאל תשובה טון אינגאנצן, ס'איז אזוי געווארן א גאנצע בעל תשובה אויף אלעס. בקיצור, נישט קיין חילוק אז א מענטש קען זיך נישט איינהאלטן איין זאך, מיינט נישט אז דער וואס ער קען יא טון זאל ער יא טון. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ה, אונן, א אונן בחול, אינמיטן וואך, שיפטר מלברך, אין מזמנין עליו, פארוואס דווקא שטייט אינמיטן וואך? ווייל אויף שבת טאקע איז ער מחיוב צו א אונן פאר אפילו פאר ער האט באגראבן די מת, איז איז ער מחיוב מיט אלע מצוות אויף שבת. אבער אינמיטן וואך איז ער, הא? אינמיטן וואך איז ער פטור. יא. און וואס איז די דין אויב ער איז א אבל? א אונן איז ביז מען פאר מען האט באגראבן. ניין, מאכט אלע ברכות everything נארמאל. אזוי ווי ס'איז נישטא קיין אבילות אינגאנצן. און נישטא קיין, יא, ס'ווען שטייט דווקא אונן. יא, זאגט שטייט דא, זאגט די הייליגע א אונן איז מען אונן יא אויף אלע, מען זיצט אויף אלע פיר פיר זיבן קרובים. שיפוטא מלברך, פירוש כל זמן שמתו מוטל לפניו. כבסימן עיין א', אין מזמנים, ואפילו אומרים שאם רצה להחמיר לענות ולברך רשות בידו, מכל מקום כיוון שהוא פטור אינו מצרף. ס'הייסט אפילו אז דו וואס האלט אז מ'קען, מצרף איז ער נישט, שוין. ממש אז מ'קען נישט נוצן פון די חלק פון די דריי. ממש כסף משנה ברורה סעיף לענין אם יש חבורה בעיר המיוחדים להוצאת המת ומסריע להם, ס'איז עפעס א חברה קדישא, מ'רעדט דארט פון די אויף אזא מין פאל ווי מ'געט עס איבער פאר די חברה קדישא און ער לאזט עס ביי זיי און ער לאזט עס אפ, איז די דין איז די second ווען די געסט עס איבער פאר זיי, קען זיין אז ער ווערט שוין פטור פון די גאנצע זאך, ווייל די גאנצע וואך וואס זאך איז עס עוסק מן המצוה פטור מן המצוה, דאס איז די עיקר ווארט, ממילא אויב האט שוין געענדיגט זיין, אויב האט שוין געענדיגט די מיט מיט עוסק זיין, ווייל האט שוין איבערגעגעבן פון חברה קדישא איז ער פטור, עליו אפילו בדיעבד אם בירך להוציא אחרים לא מהנה, כל שהוא בעצמו פטור מן הדבר אין יכול להוציא אחרים. שוין, איז דא איז דא האבן די שאלה דא, וואס איז אויב האט א מענטש געגעסן ווען ער איז געווען א אונן, און שפעט און. ער האט געגעסן א גרויסע סעודה, מען באגראבט זיין אונן, און נאכדעם, און נאכדעם באגראבט עס, און ער איז נאך זאט. צו די ווארט איז מען בענטשט ווייל מען איז זאט, צו מען דארף עסן, צו בשעת מען איז מחיוב, דעמאלטס, בשעת ער האט געגעסן איז ער נישט געווען מחיוב צו בענטשן. א שאלה, הא? אפשר בענטשסטו ווייל דו ביסט זאט? און דאס די ווארט איז ווייל ביי א גאנצע צייט האסט נישט געקענט בענטשן. פארוואס? ביסט נישט ווייל דו ביסט נישט קיין בר חיובא, ביסט א בר חיובא, נאר דו ביסט עוסק במצוה, די סברא איז עוסק במצוה. סעקונדע ווערסט פ נישט עוסק במצוה, זאלסטו זיין מחיוב צו בענטשן. וואס געשעהט אז אין צוויי שעה ווערט מען זאט? מעג איך סתם אזוי בענטשן? צוויי שעה ווערסטו זאט? צוויי שעה פון יעצט איך בין זאט. נו. איך בין פיין זאט. okay. מעג איך יעצט בענטשן? כאפ נישט נאכאמאל. מ'רעדט. ניין, איך האב נישט געגעסן גארנישט, איך בין זאט אבער, מעג איך יעצט גיין? מען דארף עסן. ניין. ער האט געגעסן, ער איז א אונן, ער דארף נאכנישט, ער איז נאכנישט מחיוב צו בענטשן. ער דארף נישט בענטשן. קיצור, די זעלבע ס'דא אמאל אזא ענליכע שאלה ביי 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 א בחור, א בחור let's say וואס ווערט בר מצוה, זיין סעודה איז let's say פאר נאכטס, און זיין, איך כאפ אזא מין זאך צו ער קען בענטשן. בקיצור, אויב ער עסט אביסל. יא, מיר גייען גיין זעהן אביסל וועגן דעם. בקיצור, די זאך איז, דא שטייט א אונן, א אונן קען מען נישט, פשט א אבל קען מען יא, אזוי פאסט נישט וואס ס'שטייט דא, ס'דא וואס האלטן אז לכתחילה זאל מען נישט, דא איז א ספר אבל לך מגן, אבער איך מיין משנה ברורה נעמט אן אז יא, אז מען איז, און אזוי מיין איך פירט זיך די וועלט אז מען דריי מאכט מען צען מאכט מען נישט, אזוי מיין איך האב איך נאכגעקוקט שטייט אין ספר גשר החיים אזוי, אז דריי מאכט מען יא מיט א אבל. ס'דא סעודת הבראה עפעס מיין איך אז דאס האלט מען אז נישט, דאס האלט מען יא, ווייס איך נישט. קיצור ס'דא, קיצור ביי א נארמאלע אבל נישט סעודת הבראה, קיצור נאך זיך באגראבן מאכט מען דריי מיין איך אז צען נישט, מיין איך אזוי איז די מנהג. יא? דא ספר אבן חו מגן ווען? ביי הבראה זאגסטו? אה ביי הבראה. ביי הבראה ווייס איך טוט זיך מער. ביי הבראה ווייס איך. שוין, זאגט די הייליגע מחבר סי' ו', נשים ועבדים קטנים אין מזמנין עליהם, נשים מיט עבדים קטנים, די דריי, אין מזמנין עליהם, דאס איז א זייער אינטערעסאנטע דין, איך האב קיינמאל נישט געכאפט אזוי שטארק. וואס איז דא מיט פרויען? מ'וועט זען אז פרויען שטייט דא, מ'איז נישט מזמין זיי, אבל מזמנין לעצמן, זיי מעגן מאכן, פרויען מיט עבדים let's say מעגן מאכן פאר זיך, ס'גייט שטיין דא אז ס'מיינט נישט קטנים. אבער. אז פרויען get together פאר lunch, און זיי וואשן צוזאמען קענען זיי מאכן ארויס. קענען זיי מאכן ארויס, יא. ולא תהא חבורה של נשים ועבדים. פארוואס? זיי ברענגען זיי ברענגען אז די מנהג איז די לשון אז מען זאגט די זעלבע מין לשון. איז very אינטערסאנט, איך האב קיינמאל נישט געכאפט. מעגן or איז it א חיוב? אך, very גוט. we're gonna see, דו זאגסט זייער גוט. לאמיר ענדיגן, ס'איז דא צוויי סעיפים דא, און let's finish both סעיפים און אלעס גייט זיין קלאר מערצעשעם. דא שטייט ולא, דא שטייט. זיי קענען מאכן פאר זיך שטייט משנה ברורה גייט זאגן רשות און די ביאור הלכה גייט שטיין דא פון די גר"א אז ס'איז א חוב. ולא די, לאמיר זען, לא די חבורה של נשים ועבדים קטנים מזמנין ביחד, די אלע דריי צוזאמען נישט, פארוואס? משום פריצות דעבדים. אז נשים מיט פרויען מאכן צוזאמען איז פריצות, אלא נשים לעצמן ועבדים לעצמן. ובלבד שלא יזמנו בשם, מ'זאל נישט מאכן א אלוקינו. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן י"א, קטנים אין לקמן סעיף י', וואס דארט פון א קטן? וואס דארט למעשה גייט א גייט די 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 רמ"א נעמען אז מ'קען נישט. אין מזמנין עליהם רוצה לומר אם לא היו רק שני אנשים, ס'איז דא צוויי נארמאל, איז אין אלו מצרפין לשלושה שיתחייבו על ידם בזימון, משום דאלו אין בני חיובא בזימון, פרויען זענען נישט מחיוב מיט זימון, כמאמר סעיף ז', אפילו אם רצו לזמן עמהם, גם כן אין רשאין, אפילו אויב זיי ווילן. וגרע מנשים בעצמן או עבדים, שיש להם על כל פנים רשות לזמן, אויב פרויען אליינס, אויב זיי ווילן קענען זיי, מה שאין כן מענער מיט זימון, צוזאמען מיט מענער מיט זימון אפילו אויב זיי ווילן קענען זיי נישט. ס'דא א פריצות אין דעם, וכמאמר משום דאין חברותן לנשים שהיא הצירוף של שלושה על ידי הנשים. וכן על ידי עבדים שהם פרוצים בזימה, ואפילו אישה עם בעלה ובניה גם כן אין נכון לצרף מטעם זה, אז אפילו א פרוי מיט זיין קינד מיט די מאן קענען אויך נישט מצרף זיין, אבל מזמנין לעצמן פרויען קענען, איז דא וואס דאס איז געפרעגט, רשות, זאגט די משנה ברורה ס'איז א רשות, וקאי הנשים ועבדים ולא הקטנים, די קטנים לאו בני מצוה נינהו, לא משיזמנו לעצמן, שטימט? איז די ביאור הלכה קוק אריין נשים. מזמנין לעצמן רשות, ודעת הגר"א בביאורו, שעיקר גרש זאת אמירה יונה שהנשים מזמנות לעצמן חוב. ער האלט ס'איז א חוב, אזוי ווי די ראשונים ס'איז א חוב, אך העולם לא נהג כן, די וועלט פירט זיך נישט אז זיי בענטשן אז א חוב. ס'איז א חוב נעמט מען זיכער נישט אן, אבער רשות שטייט דא אז ס'איז יא. פריצות. נישט ווי, צו צו זיי. Right, קען. Right. קיצור אונז נעמען נישט אזוי אן. פריצותא דעבדים שחשודים על הזנות ועל המשכב זכר, ולכן אפילו יש שלושה עבדים אין מזמנין עם הנשים בחבורה אחת. זיי קענען קיינמאל נישט אפילו ס'איז let's say די call them let's say די second class חברה, די נשים מיט די עבדים אבער צוזאמען וועלן זיי נישט קענען. יא חס ושלום נישט second class, I didn't say second class, I want to call קיינער זאל מיך נישט קומען שרייען. דכתיב פריצותא. שוין, בשם, אז 10 פרויען קענען נישט, הזכרת השם היא דבר שבקדושה, כל דבר שבקדושה איננו פחות מעשרה זכרים ובני חורין, עס דארף זיין 10 זכרים ובני חורין. זאגט דער הייליגער מחבר סעיף ז', דא, דא ווען ס'שטייט דא אז כל דבר שבקדושה איננו פחות מעשרה, איז דא וואס די שאלה איז דא דא קומט די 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 מנהג פון די וואס האלטן אז מען דארף שטיין, זיי רופן עס אז עס הייסט א דבר שבקדושה, איז די כ'מיין אין בעלז שטייט מען אויף אינגאנצן ביי אלוקינו יא? איז דא וואס זיי רופן עס א דבר שבקדושה אז מען זאל שטיין בשעת לכתחילה. כ'האב יעצט א בעלזער געהאט א גאנצע די עיקר איז מיין איך ביי די אלוקינו. זיי שטייען, ביי בעלז אבער שטייט מען אויפן גאנצן, דא אסאך פלעצער מ'גייט א קליינע וואטסעפ זיי שטעלן זיך אויף אזוי כדבעי. זאגט די הייליגע מחבר ז', נשים מזמנות לעצמן רשות. פרויען וואס טוען עס אליינס, רשות. יא בעצם דאס איז בעצם וואס ס'שטייט פריער אין די משנה ברורה. אבל כשאוכלים עם האנשים חייבות. איז דאס איז ווערי שטרענג, און דאס האב איך מיך זייער געוואונדערט היינט. עס שטייט אזוי דא, אז פרויען אליינס קענסטו מאכן, ווילסט מאכסטו, ווילסט נישט מאכסט נישט. אבער ווען דו עסט שבת אויף א טיש מיט א גאנצע חברה מיט אידן, מיט אנדערע מענער, און די פרוי זיצט אויך דארט, איז זי מחיוב. That means זי קען נישט, ווען מען גייט יעצט, מען זאגט רבותי מען גייט בענטשן, קען זי נישט גיין פעמפערן Pampers מיט איך ווייס קלינען די dishes, ניין זי זאל אריינקומען ענטפערן צוזאמען מיט די עולם. הא? אזוי שטייט דא, מחבר נישט איך. ווען ס'איז דא א חיוב שוין אן זי און זי האט געגעסן מיט זיי האט זי א חיוב, נישט קיין רשות, חיוב שטייט דא, ויוצא מזומן שלנו, אף על פי שאינו מבינו את אפילו זיי א פאל ווי זיי פארשטייען נישט וואס זיי זאגן. ס'איז עס איז ממש אזוי פון איין זייט האט מען א חיוב און דארף מען ענטפערן, פון די אנדערע זייט קומט זיי נישט מצרף זיין. Right, אזוי שטייט דא, יא. לאמיר זעהן, זאגט די הייליגע גמרא סעיף קטן טז, רשות יש לומר הטעם, דרצו חכמים להטיל עליהם חיוב בברכת הזימון, כשהם בפני עצמם, משום שאינם מצוי כל כך, שהיה בקיאות ברכת הזימון, די טעם פארוואס חכמים האבן עס נישט געוואלט לייגן אויף זיי, איז וויבאלד זיי זענען נישט אזוי בקיאות אין די ברכת הזימון. אינטערסאנט אזא מין סברה because. אלע דינים וואס זיי דארפן קענען אין גאנץ הלכות שבת, ווען זיי דארפן עס קענען קענען זיי עס, קען זיין נישט געקענט ברכות, נישט קלאר, ס'איז דא עפעס א אנדערע טעם, דער אור שמח האט עפעס א אנדערע טעם, ווייל מ'לערנט ארויס פון די פסוק פון הבו גודל לאלקינו, ס'גייט ארויף אויף תורה דארט, whatever, בקיצור ס'איז שווער, אזוי שטייט, דאס איז די הלכה, אן אן וויסן די טעם. חייבים, חייבות, שטייט אז אז מיט אנדערע מענער זענען זיי חייבות, ואף על גב נתבאר בסעיף קטן י"ב, דאין מזמין אנשים ונשים ביחד אפילו רצו, משום דאין חברותן נאה, ס'נישט קיין שיינע זאך, מענער מיט פרויען צוזאמען, היינו דווקא התם, שהאנשים הם רק שניים וחיוב זימון בא על ידי צירוף נשים, איך נוץ זיי פאר די צירוף, ולהכא מינכר צירופים וחברותן יחד דגנאי הדבר, מה שאין כן הכא ווי זיי זענען כשיש שלושה אנשים לרצון ואין צריך כלל לצירופן לענין חיוב זימון. יא, אזוי האט מען געזען ביי די ביאור הלכה ביי די ארץ יא, ווען איך דארף אים נישט, הייסט נישט אזא גרויסע צירוף מיט אים. ולכן אף שהנשים והעבדים מצרפים לצאת ידי חובתם בשמיעה, מברך און לענות אחר ברכת הזימון, אין בזה משום גנאי. ס'הייסט אויב ער הערט און אפילו איז יוצא בענטשן איז אויך נישט קיין פראבלעם, די זארט זיך קענען נישט נוצן פאר צירוף ויוצאות, שטייט ויוצא בזימון שלנו, כמו שאנשים מוציאים לאנשים כך הם מוציאים לנשים, ועיין בשולחן ערוך הגר"ז. זאגט דאס די שלחן ערוך הרב, שאם רצו האנשים להתחלק מחבורת הנשים לזמן בפני עצמן רשות בידם. דאס הייסט זינט די מענער זיצן, און זיי decide ן נע זיי ווילן מאכן אליין, די פעמיניזם חברה זיי ווילן ווייזן זיי קענען אליין, קענען אזוי טון אליין למעשה. אף על פי שאין מבינות, ועיין בסימן קצ"ג משנה ברורה סעיף קטן ה, מה שכתבנו בשם האחרונים, דיוצאות גם כן ברכת המזון, בשמיעה והמברך אף על פי שאין מבינות לשון הקודש, אפילו א פאל ווי מ'פארשטייט נישט לשון הקודש קען מען איז מען יוצא. ווייל לשון קודש איז די very original שפראך דארף מען עס אפילו נישט פארשטיין. כתב ושאל מכל מקום איז בעסער זאל מיטזאגן יעדע אלע די ווערטער צוזאמען אויב מען פארשטייט נישט. דיוצא נחש שיאמר אחר מברך מילה במילה בלחש אם אפשר להם. יא one well let me just finish one זאך סתם די בית הלוי האב איך געזען נאכגעקוקט די בית הלוי שרייבט אין א תשובה חלק א' I think סימן ל"ח if I remember good he writes over there אז די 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 טעם פארוואס מ'איז ס'דא מענער let's say ער לויפט צום רבינ'ס טיש יא? let's say אלע די גאנצע עולם דריי חברה אדער ער לויפט צו א שמחה און מ'גייט ענדיגן די סעודה דארט so what happens איז דו לאזט איבער די פרויען דא און זיי גייען נישט קענען האבן קיין זימון א שטארקע פראבלעם so אויב זיי בענטשן אויב זיי האבן גענוג חברה אפשר קענען זיי אליין אויב זיי האבן נישט איז א פראבלעם טענה'ט ער, ער וויל זיי פארענטפערן, ער וויל פארענטפערן אז קען זיין ס'דא עפעס א שיטה פון די ב"ח, מגן אברהם ברענגט אראפ א ב"ח וואס די ב"ח האלט אז אויב מ'ענדיגט נישט צוזאמען זענען זיי נישט מחיוב, איז מען נישט מחיוב, צוזאמען מיט די שיטה אז פרויען, ס'דא א שיטה וואס האלט אז פרויען דארפן נישט, וועגן דעם זאגט ער אפשר איז מען מיקל, but ס'איז אלץ א לימוד זכות, די right way to do it איז to בענטש, יא זאלסטו בענטשן דארט, און זיכער אז מ'לויפט גייט נישט צום טיש, זאלן זיי אריינקומען. If somebody ever sees anything אז וואס ס'שטייט ערגעץ אז פארוואס פרויען טוען עס נישט למעשה, וואלט געווען זייער אינטערעסאנט צו הערן פארוואס. What do you say? So basically אז איך האב דריי מיידלעך. דריי? דריי מיידלעך גדולות אינדערהיים. Basically זיי האבן זייער חיוב צו מאכן, זיי האבן נישט חיוב צו מאכן? נישט קיין חיוב, רשות. האבן רשות. So די question איז, אז זיי ווילן מאכן א רבות א זימון, דארף איך דארט בלייבן אדער נישט? פארשטיי, זיי דארפן מיך נישט האבן צו זיין פאר question איז, די זאך איז אזוי, די די. צו צו דארף זיין יעצט, מ'זאל זיין decide. זיי אליין, איז דא אסאך וואס זאגן אז די מנהג בעיקר איז עס נישט, זיי טוען עס נישט אליין, די שאלה פארוואס, but okay, you could hear, ס'איז דא א רשות און זיי טוען עס נישט. He's saying if they planning to do it דעמס אל יא, קען זיין קענסט ענטפערן. די די ס'איז דא די זיי ברענגען דא אראפ אויפן זייט אז אויב א מענטש אויב זיי ווילן דווקא קענען זיי זאגן און זיי ברענגען פון רב שיינבערג און רב פישער בקיצור אז זיי זאגן טאקע די זעלבע נוסח הרגיל רבותי נברך און דער רבי חיים קניבסקי שרייבט דא, זאגט, ברענגט, זיי ברענגט דא אז ער האט געפרעגט, זיין שוועסטער האט געפרעגט די סטייפלער, געפרעגט זיין טאטע צו אז ער מעג בענטשן ווען ס'קומט נאך פרויען, האט ער געזאגט יא מען מעג. שוין, never heard such a thing, אבער איין זאך איז יא אינטערעסאנט, ווען ס'איז דא מענער וואס בענטשן דארפן זיי לכאורה ענטפערן.